Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod heddiw. Nefyn, cartra hawlydd i'w adra, cartra hanas, diwydiant a diwylliant gyfoethog, cartra'r penwaig, cartra'r peldroed, a chartra'r canu ar nos Sadwn, a chartra y Gymraeg. Mae yna gartrefi i bobl leol, ond mae yna hefyd gartrefi gwag. A dros y blynyddoedd dwytha, da ni wedi bod yn ymgyrchu dros reolifio'r farchnadau mwyn dyfodol ein cymunedau Cymraeg. Ond cyn i ni ddechrau y rali heddiw'n iawn, ni allwn fod yma heb sôn am y rhai sydd ddim yma. Mi adawodd Dewi Pws ei stamp unigryw ar y gymuned yma Nefyn, a mi fysa fo'n sicr wedi bod yma'n ein plith heddiw, efo gwen ddireidus ar ei wyneb ac yn strymio y banjo yn y sesiwn werin pnawn yma. Mi roedd ei hiwmor yn heintus a ddo wastad yn barod ei gymorth a'i gefnogaeth, oll mwyn y Gymraeg a'i pharhad, felly diolch Dewi. Mae'r gymeradwyaeth yn siarad dros dy hun i ddweud gwir dydy. Fe raid hefyd ffarwelio a 2 gawr arall y wythnos hon. 2 gyfaill mawr i'r gymdeithas, sef Sel Williams a Geraint Jarman. Mi roedd Sel yn un o'r rhai a gyflwyno sosialaeth gymunedol Gymraeg a Chymreig. Mi roedd o'n feddyliwr craff a mi oedd o'n gweithredu. Mi aeth ati a mi lwyddodd i wireddu ei weledigaeth ar gyfer cymunedau Cymru, ac yn rhan o'i waddol o mae cymunedoli. A'r deyrnged fwyaf y gallwn roi iddo ydy parhau i weithio dros ein cymunedau. Ac i Geraint Jarman, eicon yng ngwir ystyr y gair. Diolch iddo am ein tanio a'n hysbrydoli efo'i eiriau a'i gerddoriaeth, ac am fod yn drac sain i'r chwldro. Pam felly cynnal rali yma Nefyn? Mae Cyngor Tre Nefyn ac ymgyrch hawlydd i'w adra wedi arwain y ffordd o ran ymgyrch ail 2 a phai gwyliau, a wedi bod yn llwyddiannus. Cyngor Gwynedd ac awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri ydy'r unig awdurdodau yng Nghymru sydd wedi gweithredu gorchymyn erthygl 4, fel bod rhaid cael caniatâd cynllunio mwyn newid cartra parhaol. Yn ddiweddar, mae Llywodraeth Cymru hefyd wedi cydweithio efo ymddiriedolaeth drefol Nefyn i brynu llain o dir ar gyfer adeiladu tai newydd fydd dan berchnogaeth yr ymddiriedolaeth efo pobl Nefyn yn byw ynddyn nhw. Mae gwaith da wedi cael ei wneud. Fan hyn mae bob mesur posib ar waith, ond mae pobl yn dal i gael eu prisio allan o'r farchnad gan mae'r rhan o'r broblem ydy ail 2 a phai gwyliau.
A mae angen i ni fynd at fraidd y broblam tai, sef marchnad tai sy'n trin tŷ fel ased mwyn gwneud elw. Mae Cymdeithas yr Iaith yn galw am ddeddf eiddo fydd y newid hynny. Ac i sôn mwy am hynny, dyma Wallace George ar ran ymgyrch deddf eiddo Cymdeithas yr Iaith. Mae o'n gyn brif weithredwr ar Gymdeithas Tai Nefyn a Chymdeithas Tai Eryri cyn hynny. Mae o hefyd yn rhan o bartneriaeth Dyffryn Peris sy'n edrych i sefydlu prosiect tai dan arweiniad y gymuned. Yw'ch groeso i Wallace. Yna, yn braf iawn gweld chi gyd yma. Yr argyfwng tai presennol yw'r gweitha y gallai gofio yn y 30 mlynedd a mwy fi sy'n gweithio yn y sector cymdeithasau tai. Mae cymunedau gwledig ac arfordirol yn wynebu prinder digynsail o gartrefi fforddiadwy i'w prynu neu ei rhenti. Dangosodd ymchwil Cyngor Gwynedd yn 2023 fod 65.5% o'r boblogaeth leol wedi ei prisio allan o'r farchnad dai. Ac mewn ardaloedd gyda nifer o ddichel o ailgartrefi a llety gwyliau, roedd y ganran yn llawer uwch. Yn Ward Abersoch, er enghraifft, mae 96% o bobl yr ardal wedi cael eu prisio allan o'r farchnad. Os nad oes gennych chi modd ariannol i brynu tŷ ar y farchnad agored, a bod llawer llai o dai ar gael i'w rhenti oherwydd y farchnad llety gwyliau, pa opsiynau eraill sydd gan bobl i ddod o hyd i le addas, diogel a fforddiadwy i fyw ynddo? Nid yw'n gyd-ddigwyddiad bod rhestrau aros tai cymdeithasol ledled Cymru wedi cynyddu'n sylweddol yn y blynyddoedd diwetha. Mwy na 90,000 o aelwydydd mae'n angen yn ôl Shelter Cymru. Mae digartrefedd ar y lefel uchaf erioed, a heddi mae yna rhyw 11,500 o bobl yn byw mewn llety dros dro fel gwyliau brecwast yn cynnwys bron 3,000 o blant o dan 16 oed. Gwarth. Gwyddom mae prif achos yr argyfwng tai yng Nghymru, gweddill y Deyrnas Unedig ledled Ewrop yw'n masnacheiddio tai. Trin tai fel nwyddau ariannol i'w prynu a'i gwerthu am elw. Ac un o'r esiamplau cyntaf o'r athroniaeth neo-rifrydo hon oedd cyflwyno'r hawl i brynu tai cyngor yn ôl yn yr 80au. Erbyn i'r polisi newidiol hwn cael ei ddiddymu yng Nghymru yn 2019, roedd e wedi colli 139 o filoedd o gartrefi cymdeithasol o rent i'r farchnad agored. A mae hyn wedi cyfrannu fawr at yr argyfwng tai presennol. Yn ogystal â difetha bywydau, mae'r argyfwng tai yn tanseilio dyfodol y Gymraeg fel iaith gymunedol drwy ddadleoli pobl o'i cymunedau. A fel mae pawb yn hyn yn gwybod, gwelodd pob awdurdod lleol yn y gogledd a'r gorllewin ostyngiad yng nghanran siaradwyr Cymraeg yng nghyfrifiad 2021. Ardalodd lle mae'r argyfwng tai, allfudo a mewnfudo wedi bod yn ffactorau arwyddocaol. Mae digon o dystiolaeth gan ranbarthau a gwledydd ar draws yr Undeb Ewropeaidd bod cynyddu cyfran y cartrefi mewn perchnogaeth cyhoeddus a chymunedol yn hanfodol. Nid yn unig i sicrhau dywallu'r anghenion ar gyfer cartrefi fforddiadwy, ond hefyd fel arf i gydbwyso prisiau yn y farchnad dai ehangach. Pam felly fod cymunedau llun a thu hwnt yn gwrthwynebu ceisiadau cynllunio am dai cymdeithasol? Ateb amlwg yw bod cymunedau wedi colli hyder yn y system gynllunio ac yn ddrwg dybus o ddatblygwyr tai a chymdeithasau tai. Ym Mhentre Botwnog, cyflwynodd datblygwr lleol gais i adael yr 19 o dai fforddiadwy a fydde'r y pen draw yn cael ei rheoli gan Gymdeithas Dai. Mae'r Cyngor Cymuned yn gwrthwynebu'r datblygiad am nifer o resymau. Pryder bod nifer y tai yn fwy na'r angen lleol, bod galw am dai fforddiadwy i'w prynu, nid tai a rent cymdeithasol, amheuon am iaith yr rhai sy'n dod i fyw i'r tai newydd a'r effaith ar y defnydd o'r Gymraeg yn y gymuned. Rwy'n falch o ddeud bod Cymdeithas yr Iaith yn cefnogi galwadau Cynghorau Cymuned Aberdaron a Thydweiliog a Chyngor Tre Nefyn i sefydlu a gweithredu polisi agosod a gwerthu lleol a fydd yn cymryd y Gymraeg i ystyriaeth. Rydym yn croesawu barn gyfreithiol ddiweddar a roddwyd i Gomisiynydd y Gymraeg sy'n cadarnhau'r hawl i ystyried y Gymraeg mewn polisïau gosod tai cymdeithasol. A galwn heddiw ar gymdeithasau tai ac awdurdodau lleol i weithredu ar fyrder a sefydlu polisïau gosod lleol sy'n blaenoriaethu siaradwyr Cymraeg
lleol yn llun a chymunedau Cymraeg eraill. Mwyn galluogi camau radical fel hyn, mae'n hanfodol sefydlu dynodiad statudol o ardaloedd o arddocad ieithyddol arbennig, fel yr argymhellwyd gan y Comisiwn Cymunedau Cymraeg. Fel y mae adroddiad y Comisiwn yn nodi, byddai dynodi ardaloedd o arddocad ieithyddol dwysedd uwch yn rhoi sylfaen gadarn ar gyfer dwysau'r ystyriaeth awneir o'r Gymraeg o fewn fframwaith polisi, caniatáu ymyrraethau ac ymrywiaeth polisi o blaid y Gymraeg fel iaith gymunedol, a sicrhau bod yr ymrywiaeth polisi yn ymateb i anghenion cymdeithasol ac ieithyddol yr ardaloedd hyn. Mae 7 mis bellach wedi bod heibio ers cyhoeddi adroddiad y Comisiwn yn ystod y Steddfod ym Mhontypridd. A mae'n rhaid i ni ofyn felly pam fod Llywodraeth Cymru yn llustrau thraed cyn cyhoeddi ei hymateb. Y siampl arall o ddifaterwch y Llywodraeth bresennol tuag at yr argyfwng yn ein cymunedau Cymraeg. Mae'r Gymdeithas wedi cyhoeddi cynigion diwygiedig ar gyfer deddfeiddo yn dilyn y concesiynau polisi pwysig a enillwyd i reoli niferoedd agartrefi a llety-gwyliau. Dyma rai o'r cynigion manwl a gyhoeddwyd yn 2023. Yn gyntaf, hawl i dai digonol yn lleol. Corffori hawl i dai digonol yng nghyfraith domestig Cymru i sefydlu'r egwyddor gyfreithiol bod tai yn hawl ddynol sylfaenol. Ac i os y dyletswydd ar y Llywodraeth ac awdurdodau lleol i roi polisi ar waith i sicrhau bod cartref diogel yn cael ei ddarparu i bawb. Ni fyddai hyn yn datrys wrth problemau tai yng Nghymru yn y symor byr, ond byddai'n gam cyntaf pwysig tuag at sefydlu system dai decach, fwy cynhwysol i ddywallu anghenion yn y tymor hir. Yn ail, cynllunio ar gyfer anghenion lleol. Gosod dyletswydd ar awdurdodau lleol i gyd gynhyrchu asesiad cymunedol rheolaidd gyda chymunedau fel partneriaid cyfartal o leiaf bob 5 mlynedd. A'r rhain fydd ar sylfaen dystiolaeth ar gyfer strategaethau tai a chynlluniau datblygu'r awdurdodau lleol. A dylai'r strategaethau tai lleol gynnig rhaglen fuddsoddi a fyddai'n canolbwyntio ar ddiwallu anghenion lleol a sicrhau cyflenwad o'r mathau cywir o dai yn y mannau cywir, gan gynnwys prynu tai o'r stoc presennol. Yn drydydd, grymuso cymunedau. Cryfhau hawliau perchnogaeth a rheolaeth cymunedau dros dai, tir ac asedau cymunedol eraill, trwy gyflwyno hawl gymunedol i brynu. Galluogi cymunedau i arfer eu hawl newydd drwy gronfa cyfoeth cymunedol a fyddai'n ariannu prynu tir ac adeiladau sy'n cyfrannu at gynledwyedd cyffredinol cymuned neu'n galluogi cadw neu ddarparu gwasanaethau lleol a llwyddol. Ac yn bedwerydd, blaenoriaethu pobl leol. Sefydlu marchnad dai leol mewn ardaloedd lle mae cyfran uchel o'r boblogaeth yn cael ei prisio allan o'r archnad. Gosod ymodau ar brynu, gwerthu a gosod tai mwyn pennu pwy all fyw mewn llety penodol, gan gynnwys targedau gosod tai cymdeithasol a fforddiadwy i siaradwyr Cymraeg lleol. Etholiad nesaf Senedd Cymru fydd y pwysicaf erioed o ran mynnu dyfodol llywyrchus i gymunedau Cymraeg eu iaith. A rydym yn galw heddiw ar ein pleidiau gwleidyddol blaengar i gynnwys cynigion radical ar gyfer polisi a tai a chynllunio yn ei manifestos etholiadol, sef deddfeiddo. Deddfeiddo a fydd yn grymuso cymunedau, lleihau anghyfrifoldeb a rheoleiddio'r farchnad dai agored, a dim byd llai. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Wallace. Mae dros flwyddyn tan yr etholiad, ac yn y cyfamser mae disgwyl i'r Llywodraeth ymatab i argymhellion yr adroddiad Comisiwn Cymunedau Cymraeg. Cyhoeddwyd yr adroddiad dechrau Awst llynedd, a'r Llywodraeth yn bwriadu cyhoeddi ymateb yn Steddfod yr Urdd eleni. Nid yn unig nad oes arwydd o frys, ond ydy hynny ddim yn gadael llawer amser i weithredu cyn yr etholiad. Felly un o'r galwadau heddiw ar y Llywodraeth ydy weithredu ar argymhellion y Comisiwn Arddordeb. Un sydd wedi bod yn pwyso ar y Llywodraeth i wneud hynny ac annog cynghorau cymuned ar draws Cymru i wneud yr un peth fel rhan o'i waith efo Cylch yr Iaith y mae i Ieuan Wyn ein siaradwr nesaf.
Mae Ian yn un o 2 brifen sy'n annerch heddiw, a mae hefyd yn ymgyrchydd oes dros y Gymraeg a chymunedau. Rhowch groeso i Ian. Wel, ydyn ni fel Cymru Cymraeg yn yr argyfwng mwyaf yn hanes ni, argyfwng bodolaeth, argyfwng parhad. Mi wyddwch chi hynny, neu fyddwch chi ddim yma heddiw. Fuon ar ei oed gyn lliad ohona ni, ac i feddwl bod y Gymraeg wedi cael ei siarad drwy Gymru gyfan yn ddidor ers 1,500 o flynyddoedd, ar frythoneg am 1,000 o flynyddoedd cyn hynny. O beth sydd wedi dod â ni'r fath gyfyngder. Yn gorchfygu fel cenedl yn y 3yd ganrif ar 10, yn llyncu'r rhan o Loegr ac esgymuno'n Iaith drwy'r derfa uno yn yr 11yd ganrif ar 15, a sefydlu cyfundrefn addysg Saesneg orfodol a gweithredu polisi'r Welsh Not yn y 4yd ganrif ar 15. Dyma gama clasurol trefedigaethu, ac mae'r broses o'n Saesnigo wedi arwain a ddatgymalu a diberfeddu'r Gymru Gymraeg ddaearyddol nes cyrraedd yn sefyllfa ni heddiw a gweddillion y Fro Gymraeg, sef ychydig gymunedau Cymraeg yn weddill, yn diodda all-fudo a mewn-fudo. 2 ochr i'r un geiniog ydy all-fudo a mewn-fudo. 2 ran, 1 broses. A canlyniad, disodli'r gymdeithas frodorol gan mewnlifiad Saesneg. Efo'r gweddill ohono ni, dan bwysa Saesnigo cymdeithasol sy'n dwysau. I gafodd hyn i egluro gan Saunders Lewis yn tynged yr Iaith a roedd o fodolaeth i gymdeithas yr Iaith a'r mudiad Iaith yn gyffredinol a'i dilynol. Ac un haneswyr a chymdeithasegwyr proffesiynol. A'r un chybyr a gawson ni gan yr athronydd J.R. Jones o Bwllheli. Bod rhaid i ni adnabod y broses ond dilyn ni fel cenedl cyn y medrwn ni wrthwynebu ac wrthweithio'r broses. Dyma'r darlun mawr gwirioneddol, a dyma'r ffaith y mae rhaid ni chydnabod hi yn onast heddiw. Fel arall, fyddwn ni ddim yn deall yr hyn sy'n digwydd i ni, a fyddwn ni ddim yn medru goroesi. Mae hynny'n sicr. Cadw'r cymunedau Cymraeg yn fyw ydy hanfod y frwydr genedlaethol. Be fydd na os gollwn ni'r bywyd cymunedol Cymraeg naturiol, hanesyddol, di-dor am fileniwm a hanner. Byddai'n ergyd farwol hefyd i'r diwylliant Cymraeg ym mhob rhan o Gymru. A fyna dda ddim cynhaliaeth i'r rhai sydd ar Gymraeg yn ail iaith iddyn nhw chwaith. Heb y bywyd Cymraeg, fydd na ddim byd, ond y bywyd Saesneg a'r diwylliant eingl Americanaidd. A sut fedrwch chi ymgadw'n genedl heb un haniaeth genedlaethol wahanol? Heb wahanrwydd, dos a ni mor fath beth a ni. Fel hyn y disgrifio J.R. Jones y profiad sydd yn byw iawn i ni o weld colli'n Iaith o'n cwmpas ni yn yn broedd. Meddai J.R. dywedir am un profiad i fod yn un o'r rhai mwyaf ungol sy'n bod yn llawn tor calon dir wy'n medu, sef gorfod gadael deuar eich gwlad am byth, cael eich codi allan gerbyd y gwraidd o dir eich cynefin. Ond y mae'n a brofiad arall sydd yr un mor ungol ac yn fwy anesgor, a hwnnw yw'r profiad o wybod hyd eich bod chwi yn gadael eich gwlad
ond fod eich gwlad yn eich gadael chwi, yn darfod allan o fod o dan eich traed chi, yn cael ei signo i ffwrdd o ddiwrtha chi, i ddilo ac i feddiant gwlad a gwareiddiad arall. Rwan, ydy'r arswyd o golli'r cwbl yn gafal digon mewn digon ohona ni i weithredu, a hynny weithredu mewn pryd. Mae'n gofyd i ni fynd ati'n egnïol ac yn gadarn fel unigolion cyfrifol ac fel grwpiau o fewn yn cymunedau unigol. Gai ategu'r alwad gyn Welys George, cynyddu'r pwysau'r Llywodraeth Cymru weithredu ar gymhellion y Comisiwn Cymunedau Cymraeg, ac mae'n holl bwysig ac yn allweddol o Plaid Cymru wrth wynebu etholiad Senedd Cymru yn cynnwys yn ei manifesto fwriad i gefnogi dynodi yn cymunedau Cymraeg yn ardaloedd o arwyddocâd ieithyddol dwysedd uwch, a bod grymoedd arbennig yn cael ei rhoi i'r cynghorau sir. Ond ochr yn ochr â hynny, mae rhaid i gael cynghorau cymuned a thre'n ardaloedd ni'n hunain i'w diffinio eu hunain yn ardaloedd o arwyddocâd ieithyddol dwysedd uwch, a'i cael nhwtha i alw'n daer ar Llywodraeth Cymru a'r cynghorau sir i'w gwarchod fel cymunedau Cymraeg. Ac fel ydym ni'n gwybod ac wedi clywed eisoes heddiw, mae yna nifer o gynghorau cymuned a thre llun eisoes wedi rhoi arweiniad yn hyn o beth. A da hynny. Dylai Cyngor Gwynedd a chynghorau sir eraill yr gorau i ganiatáu codi stada tai cymdeithasol sydd amlwg yn rhy fawr i'n cymunedau. Mae'r polisi presennol mewn cydweithrediad o'r cymdeithasau tai yn gwanychu ac yn medru dryllio strwythur a gwead cymdeithasol yn cymunedau ni. Dyli gweithredu polisi gosod a gwerthu lleol mewn cydweithrediad ar cynghorau cymuned a thre. Felly beth am i ni gyd yma heddiw, yma yng Ngwlad Llŷn, ymdynghedu i ddyblu'n hymdrechion ac yn ymgyrchu'n fwy taer ac yn fwy effeithiol i sicrhau hynny a hynny ar frys. Efo'n gilydd, mi fedrwn ni, ac mae'n rhaid i ni, achos mae'n bosib iawn a falle ni a ddim cyfle arall ar nati. Diolch yn fawr. Yn gyntaf, llongyfarchiadau i'r gymdeithas. Dwi'n meddwl mod i o'i chwmpasu wrth ddeud bod yr ymgyrch yma am ddeddf eiddo tua 100 oed erbyn hyn. Y hyn a fi hyd yn oed. Ond dal ati mae'r gymdeithas di wneud. A dal i gasglu tystiolaeth, dal i roi pwysau. Mae dal yn bell. Mae dal yn bell. Mae yna daith hir i fynd o hyd cyn y cawn ni ddeddf eiddo. Ond mae rhaid cael rhywun fatha'r gymdeithas i wasgu ac i dynnu sylw ac i dod â pawb at ei gilydd fel hyn heddiw, fel yn bod ni yn mynegu llais cry iawn dros hynny. Dwi am ganolbwyntio pnewma ar rei o'r pethau fedrwn ni wneud yn y cyfamser, achos mae hynna bwysig. Mae yna bethau fedrwn ni gyd i wneud i gryfhau yn cymunedau yn y cyfamser, ac mi ddoi at hynny yn y munud. Hysbysebion gyntaf. Rwan ta, mae hwn wedi dod o Lamrothan. Llio Glyn Griffiths, cais ar ran pwyllgor Menter y Ring, yn gofyn y garedig, fyddai modd i chi grybwyll ymgyrch Menter y Ring heddiw plis. Da ni wedi cyrraedd 140,000 yn barod. Da ni angen 30,000 arall ebyn nos Lyn. Wel, pob dymuniad da i Menter y Ring. Cais arall gan Fenter Bus o Bawd Pawb Llanrwst. Mae yna ymdrech yn Llanrwst i brynu siop lyfrau Cymraeg y dre. Ac
mae'n wrtha hefyd yn gofyn am fuddsoddiadau ac yn tynnu'r gymuned leol at ei gilydd i sefydlu menter gydweithredol Gymraeg yn ei hardal. Fedrwn ni wneud hynna i gyd. Mae'r mentra cydweithredol yma yn holl bwysig yn tynnu cymunedau at ei gilydd, y busnesau Cymraeg, defnyddio'r Gymraeg, rhoi lle i gymdeithas ddod at ei gilydd. Ac mae'n hyfryd gweld yn Llŷn, yn Eifionydd, yng Ngwynedd, gymaint o fentra cydweithredol Cymraeg erbyn hyn. Daliwch ati. Mae'r broblem dau yma, wrth gwrs, yn fyd-eang. Mae yna ardaloedd ar draws y byd arfordirol, twristaidd, dinesig, sydd yn diodda o broblemau tebyg iawn i'r hyn da ni'n weld yma yn Nefyn, yma yn Llŷn, yma yng Ngwynedd ac yng Nghymru. Ni'n darllen yn diweddar yma bod cynghora dinesig canol Llundain oherwydd cymaint o Airbnb a VRBOs, be bynnag di hynny, sydd yn y ddinas erbyn hyn. Maen nhw yn gofyn, y cynghora yma yn Llundain, yn gofyn am bwera tebyg i'r hyn sydd ar gael gan gynghora Sir Cymru. A dwi'n meddwl bod hwnna'n arwyddocaol. Felly nid problem ar sail hil ydy hyn. Nid bod yn wrth ddemocrataidd ydy galw am dau lleol i bobl leol. Ac nid bod yn wrth dwristaidd ydy o chwaith. Mae hi'n rhan o'r daclo problem sydd ar led. Ond dwi am gyfyngu yn sylwadau rwan i 3 pwynt. Gwynedd, Llŷn a Nefyn. A gyntaf, Gwynedd. Da ni wedi cael, fel mae Oedwalus yn sôn, yma i Gwynedd ydy mateb yn gyflym, yn gynt na neb i'r galwadau i osod premium ar dreth ail dau a hefyd i gyflwyno erthygl 4. Wel, rwan ta, lle mae cynghora sir eraill arni? Mae'r pwera ar gael. Dowch ni fynd yn ôl i'r cymunedau a mynnu hyn. Mae rhaid i ni ddilyn gweld gweddill Cymru yn dilyn Gwynedd yn hyn o beth. Yma yng Ngwynedd, da ni wedi gweld effaith. Mae'r premium uwch yma ar dau ha wedi cael ei ddefnyddio i greu cronfa i gynorthwyo prynwyr tro cyntaf. Mae yna dau ha sydd ddim bosib byw nhw'n yn y gaea, achos tai ydyn nhw sy'n ond yn cael ei defnyddio yn ystod y gwyliau, yn y tywydd braf. Does a ddim, dyn nhw'n wedi cael ei hadfer. Myth yn aml iawn ydy dweud bod pobl tai ha yn bwydo'r farchnad adeiladu leol. Mae yna lawer iawn o dai ha mewn cyflwr enbyd. Ond mae pobl ifanc lleol wedi cael arian, cael grantia gan Wynedd o'r gronfa premium yma mwyn adfer y tai oedd yn arfer bod yn dai ha ac wedi rhoi dega o filoedd i adeiladwyr lleol yn y cyfnod byr ers pan mae hyn wedi digwydd. Ond mae angen unwaith eto gweld hyn yn cael ei ailadrodd mewn cynghora eraill drwy Gymru. Ac rhaid ni gofio, wrth gwrs, ers 2023, mae modd cyflwyno premium hyd at 300% ar dau ha. Dydy hynny ddim wedi digwydd eto. Yn ail, da ni'n Llŷn. Ac fel y clywson ni, eto gan Walus a gen i ail adrodd. Ond yma yna awydd cry wedi cael ei fynegu yn Llŷn i roi ystyriaeth i osod tai i bobl lleol, i gynnwys cymal, i bod i'n rhesymol yn ein cymunedau Cymraeg prin ni i osod tai i bobl sy'n medru'r Gymraeg. Mae'n amser i ni gael hyn. Mae'r gwaith cyfreithiol wedi cael ei wneud gan far gyfreithiwr gorau Cymru, fel dwi'n dallt. Mae posib gwneud hyn. Mae'r pŵer yn dwylo ni. Gadewch ni weithredu, gadewch ni ddefnyddio'r pŵer yma. Ac yn drydydd ac yn ola, da ni yn Nefyn. Ac mae gen Nefyn batrwm da i drefi a chymunedau eraill yng Nghymru. Yn 1890, mi sefydlwyd ymddiriadaeth dau yma gan gorfforaeth y dre. A mi wnaed hynny wedyn prynu tai
oedd yn dod ar y farchnad, gweithio arnyn nhw, cynnal eu cadw nhw a'i gosod ar rent teg i drigolion efo cysylltiad cry hefo'r dre. Heddiw, mae ymddiriadaeth dau Nefyn yn gofalu am 6 o dai. Mae hi'n enghraifft wych o sut allwn ni ail-berchnogi tai a rheoli y farchnad. Wel, oes na gyllid ar gael er mwyn i bobl mewn ardaloedd eraill sefydlu ymddiriadaethau lleol fel hyn. Ar y faes Steddfod Bodeuan, mi nes i awgrymu y basan ni medru defnyddio yr arian sy'n cael ei gasglu gan Stad y Goron yng Nghymru i ddechrau gweithredu fel hyn. Ond da ni wedi clywed yn ôl gan y palas eto. Ond wrth gwrs bod y neges di mynd i'r palas anghywir, mae'n gymaint o balasad oes. Wel, erbyn hyn, mae dadl Stad y Goron wedi twchu. Mae yna lawer iawn o siroedd Cymru yn protestio yn erbyn talu a rhenti i Stad y Goron. Llawer iawn o'r siroedd yma ar yr arfordir. Meddylwch mewn difri, mae Stad y Goron yn hawlio 144 o filoedd o bunna gan Wynedd yn flynyddol o rent am hafan Pwllheli. Pris tu cyfla cynta i rywun yn lleol ynde. Da iawn Gwynedd, maen nhw wedi gwrthod talu rhent eleni. Beth am i bob sir yng Nghymru wrthod talu i Stad y Goron a chreu pot o arian annibynnol ar gyfer sefydlu ymddiriadaethau tai i ateb anghenion pobl Cymru yng Nghymru. O'n i nesau siarad ydy Iwan Rhys Evans. Daw Iwan o Forfa Nefyn a mae o'n berson ifanc gweithgar yn ei gymuned. Yn newydd ymuno efo Cyngor Tre Nefyn fis Medi llynedd a mae o hefyd yn aelod o gangen Plaid Ifanc ac yn swyddog pobl ifanc Plaid Cymru Cangen Llyn. Lle croeso mawr i chdi, Iwan. Helo bawb. Yn hoffwn gyntaf... Yn gyntaf, hoffwn niwch i chi gyd am ddod yma a croeso i dref o Rwrol Nefyn. Wrth i ni sefyll yma heddiw, mae nifer maint o gymunedau hen a Chymraeg yn diflannu. Cymunedau lle mae'n tadau yn cyntadau wedi byw ers ganrifoedd yn cael eu colli am byth. Yn anffodus, mae Basoch yn dangos iddyn ni beth sy'n ddigwydd i gymunedau os nad i ni wneud rhywbeth amdano fo nawr. Mae rhaid iddyn ni sefyll fyny'n hunain i wahardd unrhyw bentref arall droi fewn i Abersoch arall. Dybagwch bentref bach sydd wedi siarad Cymraeg ers ganrifoedd, pentref lle mae plant yn cael ei addysg yn y Gymraeg a lle mae pobl yn sgwrsio Cymraeg yn y strydoedd a lle mae sain yr iaith yn llenwi'r awyr. Nawr, dychmygwch y pentref hwn wedi drawsnewid yn dref ysbrydion a lle mae'r unig Gymraeg glywch ar webusau chydig o siaradwyr oedrannus. Nid yw'r iaith yn atyniad i darwstiaeth, mae o'n rhan o fyw, hanes ag ein hunaniaeth. Os byddwn ni'n caniatáu berchnogaeth ail gartrefi barhau heb wirio, rydyn mewn perygl o golli'r iaith yna am byth. Fel unigolyn o'r ardal yma, fy mwriad i yw byw yma, sefydlu cartref yma, ac yn y dyfodol, mynd am plant i'r un ysgol a fina pan o'n i'n fachgen. Byddwn ni diolch hefyd i Cyngor Gwynedd am sefydlu efo tai teg i helpu pobl ifanc cael byw adra. Does gennyn ni ddim cyfle arall. Hwn a dim ond hwn ydy'r unig cyfle i sicrhau bod ei gymunedau am aros yn lleol.
Rydym yn galw ar Llywodraeth Llafur Cymru i ymatur ar ymgyngheuchion adroddiad Comisiwn Cymunedau Cymraeg ac i wrando ar gymunedau ar lawr gwlad i sicrhau rheolaeth dros farchnad tai. Wrth sy'n mynd i sefyll yma heddiw, mae'n 60 mlynedd ers boddi Cwm Tryweryn ac yn sefydlydd yn yn situation ni, dyn ni'n cael yn boddi allan, nid efo dŵr, ond efo prisiau tai. Hyd fyny at rwan, mae dros 19 o gynghorau yng Nghymru wedi dewis dangos eu cefnogaeth i ddatganoli stad y goron yng Nghymru, ac o'r diwedd mae Llywodraeth Caerdydd wedi gwrando ar ein hachos ni, ond mae yna dal mwy fedar ni'n wneud i cael mwy o hawliau fel Cymru. Wrth i etholiad y Senedd ddod o gwmpas flwyddyn nesaf, cofiwch y blaid wleidyddol oedd yma heddiw yn gwrando ar ein achos, a chofiwch y pleidiau gwleidyddol sydd ddim yma heddiw. Mae ei absenoldeb heddiw a dangos neges clir atom. Wrth gloi, nid yw mater ailgartrefi yn ymwneud â'r economi'n unig, mae'n ymwneud â chadw diwylliant yr iaith a traddodiaeth Cymru. Gadewch iddyn ni sefyll gyda'n gilydd i amddiffyn calon Cymru, ein iaith, ein hanes ag ein pobl. Diolch fawr i chi gyd. Heilog Seneddol, Dwyfor, Meirionnydd a Carbon erbyn hyn, dwi'n mynd i cweith arfer dy arfon eto. Ond mae Liz hefyd yn gymydog i ni yma'n ardal Nefyn, a da ni mor ddiolchgar iddi am ei chyfnogaeth i ddigwyddiadau mawr fatha y Rali heddiw, ond hefyd yr holl ddigwyddiadau bach mae'n gefnogi ar hyd yr etholaeth. A dwi'n siŵr mae rhaid bod yna 8 dydd yn wythnos Liz, achos mae ei gwaith di flino dros yr etholaeth a dros Gymru wir yn arbennig, a da ni'n ddiolchgar iawn bod yma'n siarad heddiw. Ddim di gwaith na gynulleidfa adre, nag oes. Mae'n eitha brawychus. Mae'n rhaid i ddweud, a'ch chi'n llawer mwy brawychus na'r syllu ar draws y siambr. Ac, dwi eisiau just dechrau trwy ddiolch i bawb sydd wedi siarad yn barod, a just crynhoi ychydig, ond dwi eisiau mynd i rhywle gwahanol erbyn y diwedd. O'n i yn licio y lain a Gwyneth, beth sy'n digwydd yma yn Nefyn, bobl eisiau byw yn ei cynefin. Dwi'n meddwl bod ni eisiau cofio hwnna. Marad yn tywys ni, a Iwan Cai Coch hefyd, dwi'n mor falch o weld bobl o Cyngor Tre Nefyn yn arwain y ffordd. Dwi'n mor falch o weld. Mae yna ser yn codi yn wleidyddol yn mywyd cyhoeddus Cymru. Yna, yn Nefyn. O'n i falch o rando ar Wallace a Ieuan Wyn a Merddin yn sôn am y gweiad na o bolysia, mae rhaid ni fynd i'r afel yno, ond hefyd traddodiad y frwydr a'r hyn eto sy'n digwydd, yr hyn da ni'n gallu wneud yn cymunedau. O'n i'n falch iawn o glywed hogia Pentri Ucha hefyd, yn codi calon. Dwi'n gwybod mae hwnnw da raith gyntaf di yn gyhoeddus, felly da iawn, da lachus, da lachus. Ond i gloi, yr hyn o'n i eisiau dweud wrthych chi, mae ddeiwch i fi, di ychydig bach o'n hanes fi fy hun. Dwi'n gwybod rwle yn y cynulleidfa yma, mae ngŵr i, Dewi Wyn, o dan y grisiau. I bod yn dan y grisiau a gweld effaith ail-gartrefi a'r angen i wella yn cartrefi ni fanna. O Dewi a fi, di cwrdd am y tro cyntaf mewn protest Cymdeithas yr Iaith yng Nghaerdydd gyda llaw. Lle bod yn eitha taclus am hyn. Ond dwi'n sefyll o'ch blaen chi ychydig yn wahanol i falle nifer o bobl sydd wedi siarad heddiw. Nid o Gymru dwi'n dod, wrth gwrs, ond o Lundain ynddo. A mi ddysgus i Gymraeg. Mi ddysgus i Gymraeg yn Aberystwyth yn y Brifysgol. Eisiau nôl i Lundain am chydig a gweld oedd yr iaith o'n i wedi dysgu yn rhywbeth eitha mympwyol, ffansi, o'n i bai mod i'n dod yn ôl. Ac o'n i'n ffodus geisi gyfle i fynd i weithio ar papurau lleol, gynto oll yn Gaernarfon, wedyn yng Nghaergybi, a Dewi a fi efo'n gilydd erbyn hynny. A dyma ni yn cychwyn teulu ar y penderfyniad o lle oeddwn ni'n mynd i fyw. A mi nathon ni benderfyniad bwriadol iawn bod ni'n dod yma i Ben Llun i fyw.
mi nathon ni addewis hynny. Mi ddathon ni gyntaf i Lythfaen, a wedyn i Morfa Nefyn. Mae di ffurfio y mywyd i. Mae'r symud na o Lundain i'r gymuned Cymraeg i Iaith, a'r croeso, a'r gwaead sy'n cadw bobl at ei gilydd, a'r gwerthoedd sy'n perthyn i'r gymuned hynny, y gwerthoedd sydd wedi dod â chi yma heddiw a ddiwrnod oer i Nefyn yn y gwynt. Dyna pam dyn ni'n neud hyn. Dyna pam dyn ni'n mynd i'r afal a'r holl bolisia dyrys, y gleidydda yn mynd allan yn yr oer ni. Yr atgoffa sydd gennym ni bod rhaid i ni gadw rhywbeth o'r hanes ni, o mwy byth na hynny, dyn ni'n edrych yn ôl mwyn magu nerth i'r dyfodol. Ac am y dyfodol, dyn ni'n gwneud hyn, am hogiau pentre ucha a pob pentre arall, am ein dyfodol ni. Dyn ni'n neud hynny a dyn ni'n sôn am dau, mi allwn ni sôn am 100,000 o bethau eraill sy'n dod â pobl ifanc yn ôl neu sy'n cadw nhw'n ôl. Cofiwch ni beth ydy ti. Eiddo gair sych aniaetho. Catre. Mae'n lle dyn ni fel pobl yn byw. Heb catre, dyn ni heb ddyfodol. Dyna pam dyn ni'n cwffio dros hyn. Dyna pam dyn ni'n dod allan. A dyna pam, nid mewn cae yn Nefyn, ond mewn neuadd yn Nefyn, dyn ni'n neud hyn dros pob un cymuned Cymraeg i Iaith. Oherwydd hyn, dyn ni'n bathu yn dyfodol yn hunan. Cofiwch yna, achos hynny di graidd gwleidyddiaeth, a hynny di graidd y ffordd dyn ni'n symud ein gwerthoedd a'n iaith i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi.